Mv kaax fuqv joux yiem hnangv naaic. Naaiv fungc zuangx ziou ndau. Deix ziou se yie mbuo zuangx gorx wuov duqv biauv se, naaic zoux maiv cuotv nor, maiv hiuv duqv se aengx dorh cuotv ndau daaih se cuotv camv gorx maah. Naaiv kuh nyanc duqv buonc loh. Maiv fuqv ziou se daaih fuqv mienh nyei maaiz aengx gorngv. Cau deix cuotv nyei. Mv deix se ziou yie mbuo zuangx daaih. Zuangx gorx wuov biauv nyanc gorx lauh aqv, laaic zoux ninh maiv haih cuotv nor, maiv hiuv duqv dorh cuotv ndau deix se. Hlo nyei aqv. Cuotv yaac camv. Bảo là không được để gần nhau mà lại. Hnangv naaic, duqv nyei naaiv. Ov, deix cai nyungc oc. Dâu tây. Mienh waac se heuc zoux nzimc ngou maah. Nzimc ngou. Con gì? Nyanc laaix. Gaengh bi hnangv, gaengh bi nyanc hnangv. Waac nzengc loh, ndortv wuov waac nzengc loh. Za'gengh camv, za'gengh nzueic aqv. Daaih bangc nor waaic nzengc loh. Bangc zuqc wuov norm nyei mbuo, a'cangv ndamc nor nor wuov. Ndau ga'ndiev maaih nor nor wuov. Guonv ndorqc nzengc maaih deix nzengc maiv benx deix. Nor maiv benx aqv, naaiv nor zoi guangc wuov. Za'gengh cuotv camv nzueic. Deix hmuangx nziang hnoi beiv gaeqv duqv nyanc loh. Kuv fun zouv guangc aqv nor. Maiv hiuv duqv mv dauh mienh aengx baac zien daaih. Zoux maaih biei yaauc deix gaax. Naaiv yie mbuo norm la'bieiv mingh gaengh cuotv oc. Norm la'bieiv dorh mingh gaengh cuotv oc. Daaih aengx nziaangx ziouc huaav mbungh mi'aqv. Mv deix, yie naaiv maaih norm dorngh nor nyei. Naaiv, nongc dorngh naaiv. Yie maaih i norm aqv. Deix lorz nongc nanv cuotv loh. Ziangh zuqc ndau se maaih deix la'nyaamh nor, la'nyaamh nor yie zorqv dinc. La'maeng nzueic. La'maeng biangh caux doqc-sepv biangh. Naaiv hun se mv maaih haaix nyungc, kungx maaih la'maeng hnangv. Laaix. Mv gengh orqc. Duqv lauh gorx, duqv lauh gorx maiv mangc aqv. Naaiv kuv guaax nyei. Gorngv naaiv gaeng ngaatc gorngv hnangv nyungc nor naaiv. Zorqv maiv duqv niatv nor. Kungx niatv go hnangv, maiv niatv fatv nor. Naaiv maaih diuh naaiv. Naaiv kuv lamh daiv duqv buatc naaiv loh. Naaiv se maaih buo zungh bun hnyangx yie daiv daaih. Ov, deix fanh ziu mv buatc nyei, daic nyei fai. Yie zorpc zunv naaiv zuangx daaih. Ov, maiv daic orqc naaiv. Maaih buo zungh fanh ziu yie naaiv. Qaqv zungh biangh nzueic gorngv. Zungh se biauv gauh biangh. Naaiv ziux diqv dien deix se hnaangx zaangc, hnaangx zaangc siqv miev deix. Ninh hnoi zorngv daaih kuv daic lamh nzengc aqv. Mv deix se hnaangx zaangc siqv miev. Wuov hnoi deix gaatv daaih dorh nzuonx mingh buov wuom daaih se nongc wuov deix wuom ziemx hmeiv daaih se siqv siqv nyei. Zaang banx hnaangx zaangc siqv daaih mv deix. Ndau qaqv maaih zungh hnaangx zaangc yangh miev naaiv ziux diqv dien. Qaqv wuov, qaqv dongh mv diuh naaiv, mv diuh naaiv se hnaangx zaangc yangh miev yie mbuo liouh daaih. Maiv gaengh cuotv biangh fai? Zinh dorngh cuotv biangh, taux dinh hnoi i zinh hnoi, lamh zinh hnyangx se cuotv biangh daaih yangh yangh nyei. Guei hnangv mv diuh nor, guei hnangv mv diuh hnaangx zaangc siqv nor, se mbuo guei zorqv daaih gaatv daaih se nongc ninh nyei wuom, mbuo wuonh wuom daaih. Yie mbuo naaiv se maaih jai hlaaix nqaai yaac kungx muangx, norqc yaac heuc. Maaih la'maeng camv hnangv. Lungh hnoi se oix daaih mangc mv buov lai. Duqv yiem naaiv lauh haic cuotv aqv. Ih hnoi lungh guaengv opv nyei. Naaiv bun hnoi zuangx zungh fanh ziu nor mv buatc nor. Mv zungh se fanh ziu bun hnoi zuangx daaih. Ov, ziangh deix dapv sopv duaan nyei. Naaiv, Naaiv nor se dopc cuotv dorn maah. Orv, nor se dopc cuotv dorn lorqc. Deix biangh yietc ziex mingh se, ninh se ziangh deix. Naaiv guaix mingh nor naaiv. Nor, se dopc cuotv dorn lorqc. Yaac maaih camv deix nyei. Naaiv wuov deix i norm jiex zunc daaih ni naaiv. Naaiv yietc norm, naaiv yietc norm naaiv. Ih, naaiv heuc gorngv. Yietc dauh, i dauh, buo dauh, bei dauh, huaav dauh se nongc jiex hnyangx. Naaiv bei dauh dungz. Gorngv yie maaih gong zoux aqv. Yie mv ziouc aqv. Nor se duqv bunh, i norm duqv bunh, dorh daaih zaangh wuom, nzox lui-houx.